Henryk Dumin, proszę Państwa, jestem antropologiem kultury. Sprawca wszystkiego. W Muzeum Karkonoszkim, ale nie tylko. Przed kilkoma laty, to było chyba z 7 lat temu, pojawiłem się w Michałowie jako urzędnik wysłany przez marszałka województwa dolnośląskiego, aby uczestniczyć w tym święcie po raz pierwszy w życiu. No i cóż, zakochałem się i efektem tej miłości jest to, że jestem przez te wszystkie lata z Państwem, że zbliżyliśmy się razem z moją żoną Joasią, która tutaj jest na sali. Zakochałem się w kulturze łemkowskiej, której wcześniej bliżej nie znałem. Przejąłem się losami ludzi, którzy osiedli tutaj na Dolnym Śląsku, zresztą nie tylko Łemkami, ale także wszystkimi ludźmi, którzy zostali zmuszeni do opuszczenia swoich ojczyzn i od 1945 roku przybywali na teren, o którym nie wiedzieli nic. Ale po prawie 80 latach możemy powiedzieć, że zapuściliśmy tu korzenie i tak jak kilka lat temu dziewczyny, siostry Boczniewicz bodajże powiedziały tutaj na tej scenie, że no wiadomo, historia była ciężka, ale żyje nam się tu całkiem nieźle. Często cytuję tę wypowiedź podczas zagranicznych i ogólnopolskich konferencji. Szanowni Państwo, tak się złożyło, że to jest wyjątkowy rok, także w moim życiu i w karierze zespołu Łaskiwoczka, ponieważ doprowadziliśmy wspólnie do tego, że Komisja przy Ministrze Kultury i Dziedzictwa Narodowego przyznała najwyższe w Polsce wyróżnienie, najwyższą nagrodę, no wyżej już po prostu nie można, nagrodę imienia Oskara Kolberga, która została wręczona zespołowi w Zamku Królewskim w Warszawie na początku lipca w sali balowej. Muszę wspomnieć jeszcze o tej okoliczności, bo była szczególna. Kiedy przygotowywaliśmy się już do zaprezentowania repertuaru, że tak wybaczcie, że mówię, że my, ale ja od strony widowni, chodziłem wśród zebranych przedstawicieli polityki, świata artystycznego i mówiłem, proszę Państwa, no tutaj nad nami jest piękny malowany plafon w tejże sali balowej i za chwilkę niebiosa otworzą się, nie tylko ten plafon, ale niebiosa, jak zacznie śpiewać zespół Łaskiwoczka. Oczywiście pokiwano głowami, że pewnie tak będzie, ale siedziałem w pierwszym rzędzie i kiedy zespół zaczął śpiewać legendarnego Chmiela, wtedy jedna z przedstawicielek Senatu Rzeczypospolitej Polskiej chwyciła mnie za rękę w pierwszym rzędzie. Ja na nią popatrzyłem, ona na mnie i miała twarz zalaną łzami. Ja też, bo ja zawsze przy tej pieśni płaczę i nie potrafię opanować się, kiedy obcuję z pięknem w idealnej, najczystszej postaci. To jest arcydzieło wokalistyki. Nagroda Oskara Kolberga jest najwyższym, jak powiedziałem, wyróżnieniem, nagrodą w Polsce. No cóż, teraz pozostają przed nami szerokie wody, ja mam nadzieję i moja wizyta akurat nie dzisiaj i jutro, także temu jest poświęcona, abyśmy opracowali strategię, aby w przyszłym roku zespół Łaskiwoczka był ambasadorem polskiej i łemkowskiej kultury na jeszcze szerszych wodach. Trzymajcie Państwo za nas kciuki, my się mobilizujemy, a dzisiaj i jutro będziemy z panem Eugeniuszem zgadywać się, umawiać, co robimy, żeby następną górę w życiu zdobyć. Dziękuję wam za wszystkie wrażenia.